Tangkhul Baptist Church Bangalore wui Pastor li iwui leikashi, khayākashi phongshokngaiya. Kala youth wui department, Thailand camp hiwui convener sāmida khalei Ojā Joy, nashi committee bing, ningshilāk haira kajipa chi hāngngai, detail eina kachungkha hāngngai kajina. Kha thālala atampa hi shivāmei. I aja resource person sāmida khalei, kaikhawuila zangkhui, kaikhawuila mazangkhui thumana. Nganāngailāk kajina. Kha ishi counselling kathā khangatei leithuihaoda, nathum ojā kaikhawui manganākakhui chi iwui tākhanar ngasākahaina. Kha nganākakhuibing chila iwui vangla kachungkha katong samphanga. Campus bing discipline leilāka, ringphālāka. Ithumwui naongarābing city li pamlaga thāda wild sālāk kahai, khangatei secular li zatda khalei mibing mathākazangmana. Church wui lungli kazatbing hi ngatei ngatei. Chieina aja nashiwui campus bing hi thāda discipline leilāk eina theikhuiya. Varena somilaga talent khalei laa kasā nashiwui group lila ningkashi kachungkha phongshokda lei. Hili mazangpam sālala nashi laa kasā chiya shāshonda khaleina. Kala hi thāda meeting kachivali laa hi haklāk kahai, Varena shikachinna thāda ithumwui worship li, ithumwui atmosphere hi create sāmilaga, ithumli Varewui tui chili thukmeida zangkhavai prepare sākhami, Vareli khokharumli mapung phāngasak chi khamataina. Laa kasānaobing hi ning kasarlākki kajina. Ina laa kasā team kachungkhali ngayur haira. Da aja Varena lumashanmida, Vareli dedicate sālaga kachangkhat Vareli masotmi laa kasābing leikapda lei. Kha nathum hi langsopailāk kaji kho, themrekpailāk kaji kho, ina kahāngva. Kha nashiwuili langkaso themkharek chākha mathemna aja hili. Da Varena shichinmilaga church wui lungli nathum hina manglā hi mathot khamili mangā khavang sālākranu chi hāngngaiya. City wui church ngachaili Bangalore wui church hila khamataiya eina da phaninga, chonthang haokaphokli hāngda da. Hiwui seihā sālaga haokaphokli ila kala ishiwui church wui member bingla sharukla zanghaoda, leishila leishi mataimei, nganaila nganaimei khar kajina. Bangalore Baptist, I mean, Tangkhul Baptist Church chi mathāda sāda lei chi, jiakha ithumla ringphāya. Suitāhaowa jiakha maringphāki jihaida. Kha aja changva suitāhaowa jipa mashāla, mataisangda lei kaji shālaga ringphānai. Hili rāzangda khalei campus ithumna church chi ungkāserni chiya, thāda chungkhamei seat ithumna occupy sāhaoki jihaida. Hili marāmda khalei khararnao katonga chi rāra jiakha, ithumwui church wui khokharum kala otram khangathāla mapung phāmei khare. Varena lumashanmida Delhi, Tangkhul Church Delhi hiya ishi 80% va khanuithot manga, 20% hina shimpān kahai khararnaobingna. Aja ishi hapta kachida sā phangā to sā tharuk hina thāda teokhamei kasāna. Ara chungsangngai chungsanglaga balcony la seat achonthang ishi last Sunday chila china da chair sanglaga pamlaga ringphā kachangkhat kajina. Vareli ningshilāka. Haramai ina laga teokha thāda iwui message la pankhangai khangateila leida lei chi mathang vāsa. Kha thāda ningshihaira kaji, arui ojāna hāngser haokida, ojā khikasi Ramyosi, special sālala sānā kazang, vaishi kachangkhat kaji kho, ithumli thāda shimli makashai han chila ngarānmi. Hili pamlala nathum leida khalei shebabingna kayākha ningsangda, thāda minute kachida, pungkhai kachida rāyangla khivat, khivat, khivatda sāmi kachang. Ningshinai, aming ojāna hāngthāda mapan phaphalu chaoda, mapanngai jina. Pa karama kaikhali, mapankhuilui kha mamathāmana. Kha ningshilāk haira kajipa chi hāngngai. Aja hili tāda khalei camp hi iwui vang ringphālāka, relax la sālāka, mai counselling wui akha khaniva nathumli ngayur kapam chila iwui vangva nathumwui khararchan chi nganā seihā sārumlaga kachotpaliya ringkaphāpana mataimei khare. Vareli experience katongawui vang ningshi kaji hāngngai kajina. Shitkasang hina raimi. Shitkasang hiwui manga eina huimi. Ningkhamaong hina marar ngasaka. Ithumwui ningli ningkhamaong kachi leihairakha ningpam hi marar vāhaoda. Vareshiwui huikhamiva sāman maningmana, mangaranpaimana. Vareshiwui huikhami hiya lemmetna. khalem eina, lumashan khami leikashi manga eina khamina. Chieina khipānakha huikhami, Vareshi kasā hiya, ina tānkakhui iwui sāmanna kaji hi maphaninglākranu. Ithumwui Vareshiwui mirinli aja ithum camp li rāzanglaga, kachikathā yaronnao ngalānaoli Jishu Khristawui lumashan khamina ajali huikhami mida leiakha, nawui seihā kathuk, nawui ngahānkā kathei khamathā chiwui vangla maningsālākmara kho. Kha awui thāda lumashan khami chili nanala shitsanglaga, ngahānkakā chili nali raikhami, huikhami kajipa hi samphang kajina. Jishu Khristana ministry sālaga, ana matakhak kahai khani ana panna. Kathāda Gentiles naopa, centurion naopa, raimi shākhawui akhavāpa hina hiyākha shitsang haokhala kajipa chi Jishuna matakhak kahai, awui shitkasang chi athishurda awui shimkhurli naoli raikhami chila khuirai. Ana matakhak kahai akha chi khithā, kathāda iramnaobing, Jihudinaobing hina hiyākha mashitsang jikhala kaji chi matakhak kahai akhana. Awui matakhak kahai khani hi thāda opposite pole thāda nganingrok kajina. Shitkasang ina repeat kasāna, hili raikhami leira kaji ko. 2014 li Franklin Graham wui naomayara, Doctor Billy Graham wui arinaona, ana California wui Forest Home Retreat Center chili, awovu Doctor Billy Graham na atam akhali, awui manglārinwui thāda turning point akha khuilaga, ana mangāli yanglaga mashanungla zatthui kahaiwui, zingkum 65 kakashungwui anniversary chili, Franklin Graham la matararthu, Doctor Billy Graham la matararthu da arinaoli chihotai. Ana chili tālaga, awovuna 1949 atamli, ngayā akha kaphung chili, Forest Home wui changrā hor kashok atamli, chara mit mit tālaga, amang eina tālaga sang, tālaga sang, sang kaji apam akha lei ji. Laga zatzaklaga, ana khukti sanglaga khanaowali, chili thingmeirong akha, thingrong chi katat hailaga awui stump chi paklāk eina khalei chili, awui Bible chi parhailaga, ana Varivarali seihā kasā chi, arinao china chiwui anniversary chili vāzangngai ji. Chili vāzanglaga, ana avāva ani khaniwui ngarai kachā kahāng chi, yo, mi akhana Varivarali 100% misang hairakha, Varivarana khi sāpaikhala chi limit maleikachangmana chang. Ishāwowui mirin hi, ishāvāla, ila, ana chithang ngayā, 1949 ngayā chili, Varivarawui mangāli, awui shitkasang hili chang yanglaga, khangatukwui alung chili, ningkhamaongli mamisangla, kha Varivarali mikasang manga eina, ila, ishāvāla, awoli ngayurlaga, ngalei kachungkhali, ithum pao hākashok samphanga da, ana ningkashi chi phongshoka. Doctor Billy Graham li 1918 li pharai. 1934 li ana Vareshi sāi. Chili Mordecai Ham kaho preacher akhawui preaching wui manga eina. 1939 li ana preaching sālaga first altar call chi sāi. Chili mi shākhawui ngachaili athum thumrāda khanina response sāi. Chiwui ministry chi continue sāsumlaga 2018 li February a Varivarawui ngalemli vāthuihao. Zingkum 99 ana okathuili okthui. A thiura kaji theikahai atamli, ali shitkasangbingna ali khangahān akha sāi. Doctor Billy Graham, na zatthuikahai tharan, nali kathāda phaningungsanghaikhala kaji ali ngahāna. I thikahai tharan, nathumna ili phaningung khangasakngaipa chiya, mipa hi ana okthuida leilakha, John 3:16 chi hāshoklui, hāshoklui jilaga thithuikahai apana thāda phaningungsakngai. Yaron khamathāpana. Sepsi tui khamatuili accent mathālāk eina international wui accent eina khamatuipana. Aso rep unga. Vareshimangna maningmana. Mavareshingnala maholāk eina leisāya. Hollywood wui ngasotnaobingna, ava Hollywood hili ministry la sāsā kajina. Ngasotnaobingna ali pao hākashokpa maningla, nava actor sālu sai. Nawuili actor sākhavaiwui quality zangda lei, da kahāngpa china kaji kathā khangatei katonga chi ana maphaningungngasakngai. Kha ana phaningungngasakngai pava, John 3:16. Varivarana ithumli kayākha leishi mataihaoda, awui akhamang kajiya nao chili chihorālaga, awui mangā eina shitkasang saikorali huimikhala kaji pa chi, o chi pa chi, awui mirinna zingkum 39 hili, zingkum 70 shuki hi, ana ministry li zang kajiti. Laga ana lastly, phaningunglaga, akhamang khaluikhuilaga, akhamang phaningung khangasak pa chiya, Varivarawui leikashi pao hākashok kaji pa china chi. North Carolina li, ashiwui center chili a thisanga. Awui kaphungva, awui center va, thāda, okathui shong eina yanglala, mathālāk kahai, tekmateilāk kahai apamna. Kala a hi ringkashinaola maningmana. Ministry li zanghaoda Varivarana ministry chi mapung phālāk eina sākhavai vangda sola somilāk kajina. Ana athang ina hāngkahai ngayā chili, matailāk eina awui ngasotnao chiwui atam chili, ali zingkum 3 rarkhamei mayor nao akha, nathumnala kapā samphanghaira, Charles Templeton da akha leisai. Ani khani hi preaching sārumlaga, Doctor Billy Graham hina thānlaga, athumva Youth for Christ wui ministry hi ani hi co-founder na. Anina haophoklaga preaching kasā hi mibingna haokaphokli yanga, Billy Graham li honda Charles Templeton hina mahomeihaoki jihaida. Ana preaching sālaga altar call sākha mibing chi Jishu Khristali misanglāk kajila. Kha vāmamanlaga, a hi Bible kha theimingaihaoda, Princeton University li a theological studies wui vang vāzang kajina. Laga theological studies hi a sākahai thili, a agnostic eina shokrāsai. Varivara leila mahāngrarmana, maleimala mahāngrarmana kaji eina, ava shokrāsā kajina. Laga chili shoklaga, chiwui thiliya, naodava a atheist onthuihaowa. Varivara maleimana kaji pa hi awui ningli phaningthuihaoda. Mipā hi apong kachungkha eina Varivarana ali talent mi. Kha akhali thāda yarsuk kahai chiya maning kaji thai. A hi rimeida Vareshi sālaga evangelist masāranglaga ava cartoonist sāsai. Ana cartoon hi yeklaga, yektheilāklaga, chieina awui paisa tānsā. Chieina evangelist sai, chiwui thili ina kahāng thāda ningmaong tongkahai agnostic akha sāda a pamthuihaowa. Chiwui thili newspaper wui editor sāluishita. Ana radio wui broadcaster sālui. Chieina lairik kapilui. Mathang mathang, ana Vareshi thākahaiwui thili, masāranglakhui alung chili, awui talent katonga hi shichinlaga zat kaji. Ana Doctor Billy Graham li hānga, Billy Graham, nava outdate sāhaira. Kayākha outdate sākhala theingaila, zingkum 50 khanukli pamthuihaira. Kathāda Genesis wui account li shitsangsi khala? Bible tui hiya mamashungmana ara. Khipāna hāng, scientist bingna hānga. Zimiksho tharuk thangli, zingkum 85li, okathui apuk apakwui Varena semkhui chi shitsangpaifula? Mashitsangpaimana kaji pa chi panglāk eina hāngrālaga, ina hāngda khalei, arui Charles Templeton kaji pa hila, ala, ana shitsang kasā, Vareshiwui, ana phaptā kasā pa hili, ara lairik khangatei pālaga expose sāphok haina. Varivarali maleimana da kahāngbingwui khararchan testimony chi a hi nganāphok haoda. Chieina The Eight Reasons kaji Thomas Paine wui lairik chi ana pāphok hao. Francois Voltaire wui The Bible Explained at Last kaji pa chi ana pāphok hao. Bertrand Russell wui Why I Am Not a Christian chi ana pāphok hao. Kala Robert Ingersoll na compile kasā, edit kasā, Speeches of Atheists kaji pa chi pāphok hao. Laga pāmamānlaga chu sālaga ningkhamong chi rāzang hao. Ana Vareshi sāda khalei, Varivarawui tui chi akha songhai, Varivara maleimana kajibing, scientist bing, kathembingna kaji chi akha songhailaga, khani pa hi thāda debate sāsālaga lastly, Varivara maleimana kaji pa hi a rāzang haoda. Kha matailāk eina awui ningli khina trigger sādo? Awui ning hili ningkhamong leikaphok akha, khamataiya akha chiya khikhala jiakha, atam akhali Times wui magazine li, cover li photo akha shoka. Hiwui cover wui picture chi khikhala jiakha, Africa li kazing maromada, kazing kakāngwui vang eina, zat zākhavai maleimada, Shanao akha hi nao pharāthailaga, naoli nu shimānlaga nu chi maungthumana. Chieina maungmada, nao hi kashak kazā vātlaga, a hi thihao. Nao hi thikahai tharan, ava hina malung kanglāk eina thikahai nao kateonao chi, kazingramli yangkālaga, nao chi khangkālaga, Varivarali khangahān kasā thāda, amu chi namkhui. Photographer china award samkaphang mida leira. Chi namkakhui chi, amu chimang khayang chitharan, shanaopa hina Varivarali khi ngahānda lei do? Shanaopawui ning katheng lungli khipāli phenda lei do? Kajipa chi miwui ning eina phaningkhuilaga, Charles Templeton na, Varivara hi leikashina jiakha, Varivara hi sāshap pangshapna jiakha, khiwui vang eina Africa li kazing marongasakla, chatkhum ngasaklaga, nu maungasakla, nao thingasak jikhala kajipa hi, awui ningli, ana chukmajalaga, Varivarali question sāphok mamānlaga, mei, hili kapida khalei katonga hila, hiwui scientist bingna kajibing hi, athumbingna lairik kapi mamān, ava zingkum 60 ring, 80 ring, zingkum sānglāk eina 90 ring, laga ana zingkum million wui, billion wui shokhai katonga hi ana theiser kaji thāda, lab chili pamlaga, test akha sālaga, ana area akhanao theikakhui chiwui lung chili, ya, Varivarali chithit kajila. Varivara maleimana kaji hiya, Varivarana semkahai okathui apuk apakva hi yangsālaga, khikhala zangda matheikachā chi, ara mathang mathang scientist bingna phāshok mamān, phāshok mamānlaga, oh, hina, langpar kashok kaji hilamo. Muiya khani khangatakwui lungli light kashok kaji hilamo. Chānjamwui tuina. Electric wui current hi hithāda shoklamo. Mathang mathang, teomeikhada Varivarana khami kuingatok hi shichinphok kajina. Amei amāla mathāda matheingakanranglakha eina, zingkum billion wui kashok kazang katonga chi, awui zingkum 30wui lairik kapā hi eina proof sāhaira, Varivara maleimana kaji thākhameina zang. Hili yangra, room himangli kapamwui lungli, hili nganingda khalei fan, hiwui microphone, sounds, chieina nashiwui guitar akap akai katonga hi, thāda nawui ningli leida khalei katonga hi design mazanglākla, thāda blind mind hina, unguided process wui lungli, natural selection wui lungli thāda rākashokna. Hi khipāna design masāmana jiakha, na mashitsangda do? Mashitsangpaimada. Kazingramli yangkālaga scientist akhana awui mirin peida ngathor ngachin yangyanglaga shira mashānkhuipaila thiser kajida. Consistent sālāk eina zimik shoklui, tunlui, shoklui, tunluilaga hili shi kachāng hoi, lum kachāng hoi kajipa chi calculate sāpala ringkhavāli, thāda kala eina chance eina khaninglaga consistent sāla pamshon kaji matakhakna ko. Khamasai hiwui alung chili kathāda planet bingna khaninglaga thāda zatda khalei kaji hi, thāda mashun makhui kateona mang khalei ininala chukmajalaga phap matāpai kachang mala. Hiwui alungli mina semkahai akap akai hi khalā yanglaga, oh, hiya inala assemble sātheilaga, assemble sātheikahai tharan, oh, hiya kasem akhava maleimana kajila mangkhamu thaisa. Mina semkahaina, nava khalā shokyangla hina hina ngashun kaji nana tamkhuilaga, chiwui chili thākha hiya kasem mangva maram i khalā theihaira jiakha, chiwui mechanism chili base sālaga kahāng chi mamashungmaida. Arui hili leida khaleipa, Charles Templeton dava, Varivara chi lei jiakha, Varivara chi leikashina jiakha, khiwui vang eina kathi kasār shok jikhala, kachāngna khum jikhala jida. Ala zang awui mirinli Alzheimer hoda, ava zingkum 86 ringa. Ningli malai kahai, khamalaiwui kazāt chi kazālaga, thāda ningli bitter sālāk eina, Varivara maleimana kaji, kathāla Varivarali phenngaina jila. Makhalei Varivara chili blame sāngai. Ta Varivara maleiakha, khipāli blame sāsāsi, khi shisāsi. Purpose makhaleiya, meaning makhaleiya mirin. Mikumo akhawui lungli Varivarana sangmi kahaiya values katonga hi kakhalat makhalei mirin ringmamānlaga, ava pei kajida. Varivarawui leikashi, awui matakhak kahai leikashi. Khisāda nature hili zat katang rālaga, aja ithum zat kakhum chi rā jido, khisāda phasāli kakhanang kazā rā jido da munlāk eina phaningni kaja, moreiwui eina serde. Varivarana semkahaiwui khamathābing hi morei kaphunga mikumo hiwui vang eina nature hi still groaning jide aja. Khanangda lei ji, nature la restore kasā atam chi ngaraida lei jide. Varivara hi chikathā kathi kasār shok chieina, Varivara hi maleishitheimanei da hāngda khaleiya. Charles Templeton mang maningmanei, a thāda shitkasang khalei mi kachungkhana phap makatā hiya. Varivarawui leishi kathei kaji hi, Africa wui shanao akhana zat khumlaga, anaona numungda thikahaiwui kachot chili Jishu Khristana chotmeikharwui kachot chi phung kajide. Jishu Khristana cross tungli kāngyuilaga, mikumowui moreiwui vang kāngkhui atamwui, chiwui tangkhamang phasāli ashee thengkahai tara mazanglui kaji kachotpa chi mang maningla, kha moreiwui sākashi chakkashi chi kashirenlui kaji tharan, awui phasāwui kachot chili langmeikharda, moreiwui kharit china chotmeikharde. Ala ringālāke, 100% ava Varivarane. Khayon maleilāk kajine, kathāla ana kapangkhuilaga, mikumo thāda phunglaga, mikumo thāda thailaga, mikumo thāda khānglāk kajide. Khiwui vang khāng jikhala? Moreiwui vang eina nao thailaga kathiwui kachot chi, chiwui vang ana khāng kajine. Moreiwui vang eina zat kakhum shanaowui kachot chi, cancer kakazā pavu chi, rumeinaowui chi, marānaowui kakhanang chi, chiwui vangde ana cross tungli kāngyuilaga thikhami chi. Chiwui vang eina Varivara hiya leishi kathei Varivara maningmahaide kaji, ithumna marakhali ishi shimkhurli kakazā rāi kaji thāda phaningphok haowe. Iwui phasāli rākazā hi thāda phaningphok haowe. Maningmakho. Hiwui inina maningchāngmeikap chi kazat hi, hiwui kachot hi, Jishu Khristana phungpingmihaoda Isaiah lairikli hāngva, ithumwui vang ana khamā zimilaga, khamā china inili raingasak kajide. Iniwui khayon khamāng chi ana phungthuimiye kajipa chi ithumna Bible li kapā samphang kajine. Aja ithumna khorumda khaleiya Varivara hiliya, ningkhamaong eina maningla, shitkasang eina ali khuikasang kajipa hi important sālāke. Jishu Khristana okathuili rālaga ana pao hāshokda leilakhala, ana kazingramli vāthuikahaiwui thilila, ana kathiwui eina ringshoklaga moreili pheinai sāmihailaga, huikhami chi khuirāmikahaiwui thili, Jishu Khristali encounter rāsālaga, Jishuli reject sākahai mi khipākha ringphāye kaji khararchan masāmane. Jishuli rāsamphanglaga, Jishu Khrista chi khipākhala da azak theilaga, ali pamkasang mi khipākha ningaimalaga okthuivai chila masāmane. Ina zingkum 60 lāng rākharingwui lungli, Jishu Khristali nganailāk eina rāyanglaga, nganailāk eina rānganālaga, katonga chi theilaga hiya Messiah ne, hiya Varivarawui naomayara lāke da kathei mibing eina tangda ali reject sākahai change. Chiwui ngachaili Judas Iscariot hi akhane. Judas Iscariot li khanaowa ngayā Passover wui meal zāki kaji atam chili, Jishu Khristana ali zārumlaga, athum 12 chili langmeikharda Judas li nganaimei. Cup akhali Judas ani khani khamui rurlumlaga shai. Judas wui aphei chi chithang ngayā Jishuna li pheomilāke. Chieina John 13 li kahāng pava, Jishuna leikashi hi vāshungchaoda leishimihaowa chi. Half eina mahorhaimane chi. Judas li leishi kachangkhatte, Judas wui kapangkakhuili ana Jishuli reject kasāne. Kha same opportunities Jishuli khuisangvai chi Jishunava milāko. Laga khanaowa cup chili rurkhuilaga shaikhuilaga, chipina rākazatlaga zanglaga, a kayāng zāshokthui kahai chi Jishumangna thei. Sākhangta khangatei mathei. Athumna kaphaningliya, kasak kazā aloli haowa da phaninga jide. Ya, Jishu Khrista, ithumli leikashi Jishu Khrista hili, zingkum 3 train sālaga, a khipākhala kaji chi athumli reveal sāmikahaiwuili thili, katang makhavai eternity chi khanao moment li kakapang tharan, Jishuli makapangla, Judas na chipeewui ning eina ngalumlaga zatthui kahai, Jishuwui ningai khama. Jishu khanang kachangkhat chili khiwuivang leishihaida. Judasla maringphāmakho, maringphāmanei da kathāda thei, awui kathi maong china thei. Khuikahai pheisā chi ana samphangkahai tharan, thuinamlāk haowe. Ana hānge, I morei sāhaira da hānglāke. Akhavābing chili lupā 30 chi khuivālu, khuihaolu, ina ashee khayon makhaleili ashee tāngasakra, chikathā pheisā chi ithum makhuiluimane jihaode. Hertai punglaga, ningai malāk eina hanunglaga, akhala tangkhak thikahaide. Jishu Khristali hiyākha nganaida encounter rāsālaga, Jishuwui lumashan khami masamkaphang. Jishuna hānge, mayarpa hi marāpharāhaisā chi phāmeira jide. Ithum kaikhawui mirin hiya, okathuili rālaga manglāli mapharāluishit kaji mibing chiya, mapharāsā kajipana phāmei kajine. Na aja camp li rālaga, Varivarana hiyākha leishida, nali kathongmilaga, hommilaga, shinon rālaga, Varivarawui paokaphā chi rānganai. Matakhak kahai, hiyākha khamathā pao hi nganālaga, nawui ngasotnaobingna Jishuli khuisanglaga nganingkāda khalei hi, ta khilākhala da nana matakhak eina yangpamme. Khuisangkahai nawui ngasotnaobingna, khuisangkahai ithumbingna, nali yanglaga, ta khilākhala jang ana makhuisangkharar hi. Matakhaknai. Jishuna matakhak kahai. Hili shengmeida mathingmeida kathāda present sāsi do. Hili aman sakkhamei, leishikhamei, lemmet khi lei do. Matakhaknai. Kha, nawui kapangkakhui lungli, nala reject sāpai. Nala khalanpai. Varivarana kharokli shimetlaga maheisangmara. Nali mathinglāk eina convict sālaga phap katā chiya khuirāmi kahaide. Kazingram zangngailāk kahaiya, Matthew 19 li, Mark 10 li, kala Luke li kapisangda khalei, kashānga yaronnaowui, Matthew wui account li kathāda hāng do, amei, amei, ina kazingram zangkhavai khi kaphā ot sāsikhala chi question rāngahān jine. Jishuna nana khangahān question chi nguida leisai tao jine. Chithāda mangahānki jihaide, kathāo ji. Khi kaphā ot sālaga kazingram zangsikhala chi question chi ngui jina ngahānpa. Khiwuivang? Kaphā ot sālaga kazingram zangkapai apong maleimane. Kala kaphā khipākha maleimane, Varivara chi maningla. Jishu Khristali ngahānda khalei Jishu hi a khipākhala chila matheirangda aruila. Jishu hi kaphā kasā makhaleiwui vang eina, kaphā makasā mibingli khalem eina leishila huimikhavai kharā apa china ji, kazingramwui shongfa chi ana ji matheila aruila. Jishuna kahāngpava, phaningkhami tharā chi mayonhaila china, khi mameida, china Jishuna hi hi da hāngtālaga, Jishuna khamataiya pa chi, china mahaophokmane. Kha thālala, ningkhami tharā hiwui khamataiya chiya khikhala chi hibing hiwui kharin pa chinala phongshok jide. Ringphālāk haowa, kashāngpa chi. Thākha iva kazingram vāpaira. Maram ishāvā ishāvāwui kahāngla nganai, i maphophāmane, khali kasila masāmane, saola masaothatmane. Ringphālāk haowa chi. China Jishuna khi hāngkhala jiakha, nawuili akhamang vātdalei. Na kachangkhat ningkhami tharā hi mayonlākla? Na kachangkhat ningkhami tharāwui matailāk kahaiya, ningkhami tharā khangatei katongana thāngda khaleiya, hili hengkasāda khalei khamatai ningkhami tharā chi na phaptāla? Varivara chili nawui ningla yangla tongla kachangla leishilu. Kala khongnainaoli nali leishi thāda leishilu kaji chi na phaptāla? Matāsā kajina va. Chieina ana ringphālāk eina mayonserhai tharan, Jishu Khristana, unglu, nawui khavātlāk kaji chang, nawui khalei lan chi ungyorserhailaga, iwui thishurlu jihaoda Jishuna. Kazing wungram zangra jiakha, chitharan ana chungchui. Iwui mirinli, Varivarali mataikhamei akha khi leifukhala, kapā chungchulaga, as, Varivarala matailāka, kazingramla matailāka, zangngailāka. Kha hili ningkhami tharāli kaso kahai chi, i fulfill masākhamara akha leilei. Maramva, Varivarali leishilāk sālala, iwui lanli leishikhamei hina mataimeida, i lanna machihorarmara. Varivara ina lan kapanglu jihairakha, i lan khuithuihaoga jihaoda, ningkhami chi a fulfill masārarmade. Nawui mirinli, iwui mirinli, Varivarali leishilāka. Kha Varivara makhaning khangatei akha, mi akha, otyur akha, Jishu Khristana offer sāda khalei huikhami hi, nala ningchāngda, ila ningchāngda. Ningkachāng chi, nawui ningkachāng mong eina khuilaga, ningkachāng mong eina ringvālu chi, masakla chungyāla khuingai sino. Kha Jishu Khristawui huikhami khuira tharan, Jishunava, na sincere sālāk eina wholeheartedly, wuklung khalalaga reservation maleila, nawui arikha hili khikha machichapla, apāng kating shoklu jiti. Stretch out. Nana karan kakating shap khala kaji chi Varivarana thei kajila. Kha ithum kachungkha full makatingngai kajila. Kazing wungram chili zangngai, Varivara milu da pāngva kating kajila. Conscious sālāk eina, nawui arikhali chichapda khalei pa chi, chithā tungngai pa china full eina makatingrar kajila. Khi chichapda lei achungayāna. Ngalānao chichapda leila, yaronao chichapda leila, khamang kazā chichapda leila. Varivarali ningtongda misanglaga awui thishurki kaji hili, ali khokharumwui atam hiya machikatrarki jihaida. Ana khami sokhami hiwui eina, iwui priority chi akha leihaokida, ali otram mangathirarki jihaida kaji thākhameina. Kazing wungram mazangngai. Kha khamathā ot eina pheisā eina lopainina jina Varivara. Ila thāda lokina. Iwui khalei hina church kasāla pheisāla kasangukina. Camp lila pheisāla kasangukina. Laga kazingram wungram vāpaiakha jina. Maningmana jida Jishuna kha. Nana kazingram ungzangki jipava, nava khikha maleila, khikha masingla, khamasai eina khikha masāthukla, khamashung pheikar akhala makarlala, mahik thathaoki kaji khalei apam chili, nana surrender sālaga Varivarali pāng khangkālaga aya ithum kahāng thāda, ning kathar eina ning khangatei chi maningla, nawui pāngli khikha masingmada, nawui sākathuk khikha maleimada. Judasla, kashāngpaila, Jishuli nganailāk eina encounter rāsālāka. Kazingram wungramwui apong chila rāshālāka. Kathāda zangra khala kajipala theilāk kajina. Judasna lupā thumrānao chiwui vang eina, hipa hina zingkum 50 awuina da ana kazip pamki shimling chiwui vang eina, kazing wungramli mazangla ngalanthui kahaiwui ningai khamā na okathuili mapharāsāni chiya phālākra chang. Ithum kachungkha hi thangkha, ili khi pharāsākhala chang. Ili mapharāsāni chi phāra, avana pharāta thang thihaisāni phāra. Ithum kachungkha hi okathui kachot kachāng hi samkaphang tharan, kazingram huikhami shong maningla, kha inina ringda khalei mirin hi maringngaimada, naoshinao kachungkhana, ili khi pharātāsākha mapharāsākha phāra kaji hi, thilaga pharātāsāni phāra kaji kahāngva kaji ko. Kha tang ina kahāng thāda, hiwui kachot, okathuili experience sā kachot hi khikha maningma ko. Katang makhavai apamli, ithumna experience vāsāki kaji kachot kajipa chiya, chot kachangkhat kajida. Jishu Khristali encounter kasāwui ngachaili, mi kaikhava chang, ya, shitkasang chiwui vang mang eina khangatei khikhala mazangluila, kaphāla akhala masākhuila, paradise li vākahai akha khipā to. Jishu yāshong shaothat khangarum mapā chiti chang. Ava thiranda kathina kaji athei kachakchakta. Kashongwui vangna thida leilaga aluila, ning chi mararkok eina Jishuli ngashim singnao fada leida. Jishu, nava Varivarawui naona kaji maningmala? Cross tung china tālaga, khalā tālaga, inilila khalā milu yo. Chaifu kajida. Mikumowui ning khamarar hi. Ina phaning kajina. Jishu longwui malung khanim Jishuli khangatei hi chang. Ithum sāni chiya thāda yotpi chi khalangkhuida na kathā tāli da. Tālaga chang. Thuyamlapai kho katong hi, yo, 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 yo da. Kha Jishu Khristana mikumona phap matāla moreiwui ning eina, ali chithāda chei kharotlaga chipeewui ning eina, na mathilu, na machotlu. Peterna cross li mavāngasakngaimada. Jishuna chipee jida ali. Khiwuivang khala cross chiwui shongfa chi maningla, nali huimi khavai malei chumo. Hiwui huikhami hi mashok khavaiwui vang, pai khare kamirin, aja ini Vareshi sālaga, Varivarali kachangwui vang eina porikha pass sāra, shāngra, iwui otpamli promotion samphangra jiakha chi chuimeikap chi sokhamida. Kha Jishuli chi katong chi offer rāsā kajida. Kha nawui moreiwui aman chiwui vang, iwui moreili ngatangkhui khavai vang eina, ana chikathā comfort katong chi deny sāhailaga, cross tungli kāthilaga, mina chipat mamān, chipat mamānlaga, matheimada kasāna, Avā pheomilu kaji pheokhamiwui seihā sākha eina, Jishuna thihaoda. Itao, khi tui khala seinava, Ini morei vang thiran kathi de. Ava khayon maleimade da khalipa china hāngde, amei, nana chang, nawui khalei pamli vāshung tharan, ili kaphaningunglu. Chimang, mayarpa china. Chimang e. Ana phaningmishapwui, ngachonmishapwui chithei. Thida khaleipa hi morei makhalei Varivarana kaji thei. Jishuna ali khi hāng, aja nana ili paradise li ngayurpamra jihaoda. Khikha kaphā akhala masāmakho. Jishuwui ngalemli vālaga kazingramli khalipa hi, awui ningli thāda matakhak kahaiwui laa kasā, ningkashi malao shoklaga, iva okthuida leilaga kaphā akhala masāhaisāmana. Aja ina kazingramli pamda khalei kajiya, iwui ngaran kakhui khikha mazangmana kajipa hiya hānglākra chang. Amazing Grace, how sweet the sound ji. Olney kaho apam England li. Doctor Billy Graham athang eina kahāngpa hi, a mathiranglaga apreiva athum vālaga preaching sālaga chi vākān chieina, William Cowper Long, poet, English wui, athumna khalei apam chili ashiwui church li vākānna jida. Chili vāyang chi kahomang eina chikhur pam akha chi vālan yang jida. Chili atam akhali John Newton da awui aming chi kapihailaga, atam akhali ningkhān eina moreili ringkasā, ana aja shitsangda khalei chili shimānkhavai sākasā, raowui rao kasā mayarnaoli chifuhaida leida lungphek chili kapisanghaisai chi. Zingkum 6 kakashungli ashāva thihao. Ashāvāna khuikhanao shanaopa hi acham mapham. Chieina stepmother li ngayurpam hi maringphāthumada, zingkum 11 kakashung tharan avāvava ngayiwui captain na, jahazwui, avāvali vāngayura. Acham takshina haoda avāvanala ali kasam shokhao. Akhali ngamu ngamu jilaga, naoda a phadopli a zanglaga, khanaowali Negro shanaona yangsangda khalei jahaz akhali atongrumlaga, kaziknaowui rao sālaga chotlāk eina apam. Awui khararchan chi sānglāka. Ana chiwui eina thangkha jahaz tongda leilakha, shiphan chingrot unglaga jahaz chi ngaphumki jihao. Shikhangaruiya, Varivarali reject sākahaiya, makaphāwui mirinli avāva eina tangda mangayurpam kapai nao hi, a zingkum 39 kakashung atamli ina manguiakha, a ning ngateikhui, jahaz chili chithang khikha kaphā masālākla khukti zang kajina. Proho ili huimilu kajiwui seihā chi sā kajina. Varivarana ngatangkhuilaga ina manguiakha 1773 lila New Year wui theme ana matuikhavai vang, preaching wui vang ngaranlaga, ana laa hi awui mirinli chukmajala kapa. Amazing Grace, how sweet the sound. Ya, Varivarawui matakhak kahaiya lumashan khami kayākha shimkhala kajipa chi ana kapkhuida. Laa hi sālaga zingkum shā kayākha haira do. Aruila mathāmeikap chi leishimeikap chi laa ngasāphāda. Ana rarei hailaga, Saint Paul eina Peter wui church wui eina ara Saint Mary wui church li ana pastor akha sā tharan, marakhali ana preaching sālaga haokaphok eina kakup chi mangasunkhuitheimada, chili kapam mina, "Pastor nana khamatui chi hina" da remind sāmilaga matuivai jida. Mibingna, "Sei, na vararhaira, ningla mapeithura, retire sāhaorasa" da hānghai ji. Thangkha ana ngayili navy wui suit chi sangkhui, Bible chi chinglaga, zanglaga, pulpit li ana hānghai ji. I rarhaira, iwui ning hi chang memory shimān mamānhaira. Kha ina phaningkhaung khani mamalailāk kaji lei. Iya morei kaphunga kahak khana. Jishu Khrista hi huikhami hakkhamahāna. Khani hi i mamalailāk. Hi mamalairanglaga eina tangda, ana, ina awui huikhamiwui pao hi hāngra kajipa chi ana hānga. Awui mirinli kaphā akhala masāla, Varivarawui lumashan khami chiwui mangā eina, chiwui mangā mang eina, Varivarawui thāda Amazing Grace experience sālaga, aja mi kayākhawui mangāli testimony share sādo. Varivarali ningkashi chi, ningshi kachangkhat jikho awui mirinli. Varivarawui matakhak kahaiya leikashi hina ithumli huikhui khami hi, huimikahai mirin akhawui khangachei mirin hina ithumwui Vareshiwui mirinwui hakmeikap chi testimony chi hi akhana jida. Varivara exist sāya kaji hi, hi proof sākhavai khamataiya akha chiya, morei kaphunga ili transform sākhamiwui, iwui khangachei character hi akhalāka jida. Ina chonthangla hānghaira. Ili ngayurda ot sāda khalei Tao Chuireisang, live-in li kapamlaga Gurgaon li chammanglaga pālāk eina leisai. Camp akhali thāda rāzanglaga ning ngateikhuilaga ngalā phākahaiwui thili, ATC li Bible ungtamlaga kālaga aja ishiwuili Gurgaon li pastor sāda lei. Ana hānga, ishinao ngalāva khararpa chili thangkha sakkazāwui flower girl sāmilu da mina kaho tharan ali ngachinao uknangnao ji. Ishinao ngalāna avā, ava naniwui sakkazāwui amu kali leikhala da ngahānrāsā kada uknangnao ji. Chiwui atamli chithāda maphaningsā kajina. Kha ara Varivara theikahai tharan Varivarana pheomilaga pastor akha sākahai ko. Awui mirin khangachei, ngacheichang kahai, ngacheikahai, transform sākahai hi. Varivara kharinga Varivara leiphalunga kaji hiya, china khamataiya shākhi akha sāthuikahai da. Hili Ngaingunao zangda lei. Naram Ngaingu, Ngainguwui ungmalingda mila haklāka. Kg shākha kanai khalei lei aruila. Kashap eina suita khavai. Khamor kashim hāngkhavai malei jida. Kapangla panglāka. Avā, i lairik matamluimara. Oh, phālāka, phālāka. Harvāka, oh, kakhangmilaga, yopak number 9 lomi jida ali. Ana hāngda Ukhrulli athumwui group hina, Ukhrulwui kayāngli phuikahai jeans mankahai chi athumna liser jina ina hāngda. Miwui harshimli vālaga, har atukhuilaga, pastor li khuivālaga, iwui party na seihā sāmilu da har kali chi. Ahang shai jida. Ukhrul eina Taluiwui marakli wire kharān chi athumna katat saklaga, hamlangvai vang paisa eina yorchai shimo. Dimapurli zanglaga, miwui naomei chi singlaga, naomeina threaten sālaga paisa ngapai zatlaga, mili shaowa jiko ana hāngda. Yaronlaga ana ngathor akhali, ngalānao makuta tharukli letter kapivai chi ngathorli chang. Mi vāserhailaga, zimik tun chieina, khailen kasang khai kavā thāda, kathā, kathā, kathāda, reply chi khomvai chi. Ana hāngda, ning ngateilaga Vareshi sākahai thili, ana sāthikahai, leishikahai ngalānao katongawui vang ana seihā sāmilui. Ya, Varivara, athumli khamathā shim kapan chi milu. Ina khanang ngasakkahai, ina maishi ngasakkahai, wuklung kai ngasakkahai, athum katonga chili somilu da. Kaikhava missionary wui fuvā thuihao chi akhava ila thei, kachungkha matheimana. Kha ina hāngda khalei pava, chithāda okthui kasā ungmaling hi, ishiwui chānrei camp chili rāzanglaga, ana hāngda amei amāla matheimana chi chilila. Kha ana ning rākhangatei chi theilaga, chikathāwui ning khangatei chili khi akatanga shokra khala kaji chi maphaningvārar kaji. Moreili thāda manatlaga moreiwui kachot chi maphungngaithuda, mina ning khangatei chili, ya, ila mirin ngacheingaiya jilaga, awuili ngachei kashap, ngacheilaga mathāungki sharuk akhala mathei kaji. Kathāla ning ngateilaga horsangli Varivarana ngacheikhamiwui lungli, iwui preaching li ning khangateina da hāngkahāng ve. I maphaningung thādamna matheimana naoda ana testimony kahāng. Laga Bible tamkhuilaga ishiwuili ot ungsā tharan, ara Ngaingunaobingli, ungmaling chi Tangkhul Church wui evangelist sāthuihaira, avai tao kachiwui rikla. Ungmalingna, da Ngaingunaona ningmaong ishiko, khareli awui mirin leisā chi chang. Chieina Ngainguli ishi crusade ungsāli athumna, ei, ungmaling chiya, hithā china, hithā china, hithā china kha ina, ei, nawui tui lumshitsangma kho iva. Ana pāsā chi i mathei chila. Chieina, ngacheikahai chili kathei pa eina, mangacheiranglaga kathei khani yanglaga mashitsangrok, ithum eina ithum chi, mashitsangrok chi ungmaling vang eina ithum ngamu pamda khalei. Ina hāngda khalei pava, to that extent, God can change you, transform you. Chi miracles ne. Aja ithum hi, Varivara lei maleimana kaji hi, hiwui khamataiya shākhi chiya nana sāki jihaida. Ina sāki jihaida. Ina chonthang ishi camp li lānga. Crusade kachungli hānglaga sāngla mahānglui. Kachunglāk eina vāhaoda. Nathum kathā ngasotnao kaikhui khararchan akha hi ina hāngngai hao. Hili kri hāngnao mazangto. Ina last nashiwui camp kathā atamli, hili naoshinao, ngalānao kaikhana ili rālaga, "Ojā, i amei Kelvin wui Sunday school li zangsai," da. Chara tāngai sti. Ava thihaira sā chiwui atamli. Khanganuilāk kahai naoshinaobing chili, church wui pa maningla, anala Sunday zimiksholi naoshinaobing chili khomkhuilaga, Varivarawui tui chi tamchitheilaga, ashiwui Saved by Grace Ministry aruila leida leifite. Hili Varivarana huikhuimi kahai naoshinaobingna, i Kelvin li theimisuisa, ina awui maramli hāngngai china rālaga, mei Kelvin li phaningunglaga, "Ojā, amei Kelvin wui Sunday school li zangsai," da rāhāng chila. Ina MBC li secretary ungsā tharan, Wednesday kachida a fasting li rāzangching. Iwui ngasotnao, pastor team nganuichon eina, yaronao thāda akha Kansas City wui eina zimiksho shini thang Imphal li ungpam. I Meitei tampakli pao hāshok chi, ashi phangā, zimiksho shini thang ungzanglaga, MBC li gari khani, secretary phangā leihaoda, gari khangapaiwui vang Vareshi shimānki shoklāk jida ithum chi. Akhana shingthuihai, akhana shi, akhana shingthuihai, akhana shida yang. Hiwui khangapaili ministry chi vāki yang mangachangmada, gari extra Gypsy akha khuirālaga, chi yaronnaopa hina thaomi china. Ana thaomilaga, team hina ali yangyanglaga, yaronnaopa hina laa akha sāsā chithāda, sinā lupāli Jishu kachangmei kaji laa hi sāsāda, team na zatki chili, Simik, ya, leishinai. Iwui guitar li aman saklāka, ila leishilāka, personal sālāka kajina. Ali thāda mihaoka da. Ai, mihaolu da Kelvin li mihaoda. Kelvin na chi chipihailaga, HIV positive kazā kahai awui ngasotnaobingli, "Ngasotnao, athei sāni chi chang, ina nali nei sāyanglu da mira chang. Kha ina kahāng hili kathāda hāngpaira? Iwui mirin hili yanglu. Ini riprip kapsai. Ini riprip mangsai. Ila HIV positive kazā kahaina. Kha aruili Varivarana ngacheimira. Sei ngasotnao nala ning ngateilu," chi chi ana hāngpam kachila. Ana hāngda a zingkum 27 shuka hi, chammang ari arai kap, ari arai shailaga rāshumlaga, aku china thāda shai mamānlaga, kao mamānlaga, azakwui yangngai mathingrik kachidala. Awui stage chi, a Delhi la kasāng pamsai chi, Calcutta la kasāng pam, avā eina avā officer tutui, Imphal la pam kaphungla kapamlaga, thāda apam khamathāwui eina mili ringphā ngasakla ngachei ngasak kajina ngacheipai kahaina. Pheisā eina lokapai, ot chieina romlaga mi ngacheipai chiakha ngacheipai kahaina. Zatzatlaga, khanā kahaiwui thili, aku rāzanglaga, positive na da declare sākahai thili, tangnaowui ava avāna ashāva ashāvāli hānga chi, "Ya sei, nashinao chi ishinaoli mangayur ngasaklu." Chili ning sāchilāk haowa chi. Iwui vang eina ishāvā, ishāvali maishing sākahaira chang. Ana hāngda, ana awui page li pi chi, amei chang i chi, hishong reizanglaga, as, tui maleilui. Hishong reishokluilaga, as, as da iwui mirin chi, iwui tuiva, as mangai chi. Tangkha Varivarali kathei mayarnao akha rālaga, pheisā mamilākla khalem eina, Jishuna nali leishi. Na kathā morei kaphunga hili, Jishu Khristana leishida huimi khavai rāthimi kajina. Nana pida khalei pam, nana pamda khalei pam hi nawui sharuk maningmana. Varivarana nawui sharuk chiya, kharaiwui sharuk, khamathānwui sharuk. Jishuli khuisanglu da ana Jishuli khuisanghaowa jida. Bible research sālaga, Bible study sālaga kasāla maningmana. Kha morei phunga kaji chi a mayā chao eina ana ringda khalei chi ala chotlāk kahaina. Ali pheomi kashap Jishu lei kajila shāla shārā kahaina, aja mathingmeikhada shālaga, manglāna convict sālaga, ana rākhuisanghaowa da. Ava detox sālaga taplāk, taplāk, taplāk eina maraimana ava. Relapse masālākla, detox masālākla, awui kathi vāshungda masāchilei kajida. Ana hithāda crusade li, ina ngayur kazatli crusade li testimony hāngngasakching. Ithumli pamlala, ishāva ishāvāli kachipat maningmakho. Ishāva ishāvāwui sāmiman makathei maningkho, maningkashi maningmakho. Ishāva ishāvāna ili leishiya da chitheikhavai vangva, sāmikapai, pheisāna lomikapai katonga eina chitheimikho. Kha ishāva eina ishāvāna ili makhami akha, khalem eina samkaphang, iwui manglāna kahaolaga rāzang kasāpa chi introduce masāmilākthumana jida Calvinna kahāng chang. Lastly, Jishuli samphang chang, oh, ina yaowi, yaowi da phāzatlaga malung kanglaga akha shāyang, akha amang yang, akha akap yang, akhali angayurpi yang zatda khaleipa chiya, hilamo. Jishu Khrista hina awui mirinwui answer sāhaoda. Sinā lupāli Jishu kachangmei kaji chi, ithumva yaruina khokharum malali cho, ara number hi sāsei chilan kasādala. Ava chang, awui mirinli kachangkhat sinā lupāli Jishu kachangkhamei thāda awui mirin chi peichuikahaina. Varivarāwui kaphā, Varivarāwui leikashi, chānjam khavai maleimana, khangacheila maleimakho. Kha hiyākha leikashi, hiyākha kaphā Varivarā hina, hiyākha kashungda ningtongda leishimilaga, hiyākha ningkhān eina nali milaga nana makhuikha, meifa kavāli matik chālāka. Katang makhavai ram chili mathan zanglaga, aha tarilaga, katang makhavaila chotra kaji hi, Varivarā hiya sāshinai, micham maleimana, machingimakho. Nava thiranna. Nawui choice na. Nana meifali khāngki kaji katot chi, Jishuna khāngmikahaina. Nawui vang eina ana shifukahaina. Laga aja nali khalem eina miakha, matheimilākla, nana ali reject sālaga, nali shimān ngasakda khalei, nali sui ngasakda khalei, nali chapda ngasakda khalei, nashiwui shimkhur ngayāngla ngayum, yum ngasakda khalei chili, akachang sāda, nawui kameo sāda, arikhali chichaplaga, kazing wungram phākazat khonkashi ngasāranu. Kakhanang ngasāranu. Mapharāhai sāni chiakha phāmeira kaji hi nawui tuilākki kajina. Varivarāwui leikashi hili inina mangahānkāka. Ina kahāng tui khonkashi thai chang. Ina kahāng tui leikashi makazang thai chang. Kha nanala Varivarāwui leikashi chi phaptāhaoni kaja, Varivarāwui chikat khami ning katong hi kayākhakhala nana theini kaja, ina hāngda khalei tui nala hāngngailāksa. Aja Varivarāna nali hiyākha leishilaga, huimingailāk eina camp hili miwui wuklungli kasatmilaga lakh 6 raise sāngasakki jikho. Shimkhurbingna khalei kashiva maleila chikatmingarok, seihā sāmingaroklaga, na akha chili huikhuikhavai vang, Varivarāna mi hiyākhali shichinlaga orchestrate sālaga, hiyākha kaphā pao nali mida khaleipa hi chang. Madalyn Murray O'Hair hi America li school li seihā kasā masāpaimara da public school li Ten Commandment chi mathāng ngasak, khuishok ngasakkahaiya. Ngathor katamnaobingna morning prayer kasā hi masāpaimara da Varivarāwui ming masingkhangasakli kachanga Madalyn Murray O'Hair hi kachao. A thiuki stage kharā tharan, ana kahāng khala jiakha, "It is ironic that I played a role in banning of school's prayer because I could sure use those prayers now," jida. Ava ningmang tei kharar thumate. Ithum kaikhana phaninga. Khalinaopawui maong chi yanglaga, John Newton wui kharing chi yanglaga, khangachei chi yanglaga, ila iwui ningkachāng sālaga, khanao kathipetli ning teira kaji mila phaning jida, Varivarāwui ngaraira jin tangda, Judas li khangarai thāda. Kha he, nawui ning petra kaji guarantee va maleimakho. Seihā masāpaimana, Varivarā maleimana kajipavu hi athitramva, a thikahai tharan Mother's Day li awui naomayara William va, iva Vareshi sāhaora da ava Vareshi sāthuihaoda. Aja nathumli sākhamachit maningkho, hāngkhamachit maningkho. Athang ina kahāng, Doctor Billy Graham na zingkum 90 da pā 90 kharingwui lungli, 70 ministry sākharāwui lungli chang, President Bill Clinton na hānga, Doctor Billy Graham na khavā, President na khavā apam kachiva̱li Billy Graham na mavākasā mangavāmana jikho. 215 million li ana live eina preaching sākhui jiti. 185 countries li ana paokaphā chi hāshok jiti awui mirinli. Awui mirin chili ningai khamā maleimana. Awui shimkhurwui naongarā, apreiva aniwui relationship pānglaga kazingramli ana ngarailaga, ana vāki kaji theikachakchaklaga, awui hon kachangda kazingram chi. Awui naongarābing, kala Billy Graham wui associate tangda khaleibing china shākhi ni ji, ashi naomayarana hāngda. Ishāvāna kazingramli khangarai kaji hi, Varivarāwui ngalemli vāhaora kaji hi, ringda khaleibing hina obvious sālāk eina theilāka jiti. A tui kachungkha mamatuilui chi atam ngavai chi. Khararchan kasāngkha masālui chi atam ngavai chi. Kha wukkhananglāk eina ana kapam mangavāmana jiti. A thiuki katamli kathiwui interview sālui. Kathili mangacheelākla khavā apam theilaga vāthuihaoda. Ali zingkum 3 rarkhamei pa, zingkum 80da pa 6 mang khaning pa. Awui langkasoi lungli, themkharek lungli, Varivarāli chithitser hailaga, ana vāki ramwui tangkhamang, ana maningkachāng kazāt chi rākachi tharan, khipāli phensikhala da matheila. Atazan matheila. Shifulāk eina chikhurli zangthuikahai. Khani hiwui khangatei chi ngatei hanghaoda. 1981 li ina Jishu Khristali mi sanghailaga, iwui shitkasangli mapung maphāsālaga, chiwui eina mai mangareiungluila, aja 2023 rākashungwui lungli, akashila ningai khamā maleimakho. Ayala ina hānga kachangkhat, mathānmina arui yaronnao sāluishitlaga, lairik tamlaga, na hi lairik mathālāk eina tamra, khi tamra do iya, Bible shongmun mati tamngaifukho. Khi ministry sāra jiakha, tolop machunglala, iya pastor sāngaifui. Iwui profession i mangacheingaimana. Nali Varivarāna khayar kaho chi thisa nawui khalei apamli nganinglu. Kha iwui vangva, Varivarāna hoda khalei apam hili, hili iwui pangshap shokmeikapa. Hili iwui ringphāmeikap kaji lei. Hili i rarhaira kajipa chi malai kajida. Hili kakhanganing tharan, Varivarāwui leikashi, iwui mirinli mangarankhui kapai kaji, nganao chao eina experience sāsā chi kachangkhatta. Phasāwui shongla Varivarāna nganaomilākho. Pokazānao masāngasakmana. I aja leiman lupā akhala mazangmana aja rāshungda. Miwui thāda gari shim kachung maling mangvālapai. Khalei hili ningyāng unglāk eina ngarinshapa. Inao kathumli makhumngasakmana. Athumwui tamran chi thāda tamda lei. Varivarāli nana kapangkhuilaga zangthui kahai tharan, khi tānarki kaji thādo. Vasant Viharli kapam, kashāngnao, mayangnao akhana, North East wui nurse nao akhali khui. Nurse pāwui Kangpokpili theimasuilaga, ava kakhane shim kapan. Mayangpa hi shāng kachangkhatta. Farmhouse li pamma. Swimming pool lei, guest bing vang shim lei, guest bing vang car lei. Ashi avavawui car leisāra. Ashiwuili ishi khani kathum chida apa zāhaira. Awui naokhui, naomayara arui America li pamda lei. Naomayara hili America li lairik tamngasakra jihaokada, i chili pamsai jihaoda, avana holaga, ashi kathum iwui teolāk kahai office li rāpamma. Ishi naomayara hi America li Bible la tamsei china yo. Chieina na chili pamsākha counseling vang kharāna da ana hāngmada. Laga ithum hithāda khararchan sāmamānlaga, ta lairik awuiva kayākha sukachangra jiakha, awui hi zingkumli 80 lakh sukachangra jimo. Oh! 80 lakh sukachang. Hai, 80 lakh si khisāda. Inaowui vangna jiakha tamngasaklaira jihaoda ava. Khararchan sāvālaga, ta pastor ina akha phaningjinu, inaoli advice akha sānu. Na Bible tammamānlaga, Vareshiwui full time bing hiya chotlāka. MBA la tamlu. Laga MBA tamlaga business la kha sālu. Laga nawui ministry self support sālaga MBA wui kuingatok hina paisa tān. Laga paokaphā chi hāshok khamphāmala da inaomayarali ina hāng jida. Ta ana hāng jila. Chieina, oh, ini kachichāng, iwui personal wui ina hānglu advice milu jiakha iya wholeheartedly, full time eina Bible tamthuihaora iva. Ina ali hānga, sir, iva ringshilāka. Ina chili pamda leira kachang, i lakh 3 rāzanga iwui lairik katam chili. Ishāva ina ishāvāna 2000 mi. Ishāwo ina ishānina 2000 mi. Bhara mapeila Calcutta li tālaga vālaga, Varivarana katonga chi pokakhuila maningmana. Varivarana ili ngachonkhami chi ngateihāng haowa. Kha America li kavā Tangkhulnao ngachai katongali America li vālaga, ringkaphā vang pamra jiakha mapamngaimeikap chi chi ina. I ringphālāk eina mapammana. Pung 4 Denver li pi, khangatei katai chi ot sā. Laga tractor sing, landscaping li zang. Ngashun, ngalung kathā chi pong thingrong lingda zang. Tractor sing kamarakli apāng chur chila, America li. Laga apāng churlaga kachurpa chi alungli ngokhailaga chili zang churlui chiti. Thangkha chinghamli chaplaga zang. Varena ngahān chi, ya, khi phungrā sā jikhala ili hili. Khareli America vāngailāk eina leisā china. Vākhavai chance chi chihoilaga zingkum 10wui thili khavāna. America vākha khuiruna longi chi, hiliya seinuna longi chi, da thāda mina lomilaga hiliya ringphālāk eina pammei, hanunglaga project singkahai khi mameikhala zang. Lei, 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 chikathāla. Kha chithāda vālaga ara chili, chinghamli akāngla pāng chur sān zang. Ya, iramli pao hāzatda harsā sāilala, khi shaingaida ngahānfu jite. Vālagala achula nathumwui bed li, iwui bed mathāmeikap ti zang. Chithāda iwui pamngavaise Varivara. Hili khi rāsā jikhala kaji hi, atam akhali phaningde. Kha Varivarana ili Deuteronomy wui chapter 8 wui 3 china pāta kahaili. Mathānmi. Nali ina chikhum, nali ina mei eina rui, nali tara kaphongli zangsak, laga nali ina khuishokmilui, laga nali thomilui, nana malokhui shankachon chi nali ngavaimi, laga nali khi theingasakki kaji, mikumowui khamui mang ina maringmana. Iwui tui eina ringa kaji theingasakki kajina. Ina ali khararchan hāngsa, i zang Portland li pamda leilakha, spinster akha, mafukathui shanao akha, seihā kasāwui prayer meeting li witness tingayāli samphang shanao akhana ili nganaohaoda, ishi shimkhurli nganaohaoda. Iwui kashak kazā, iwui rent katonga shokmiserlaga, bhara eina tangda shokmi, air hostess akhana iwui international wui flight chi khanishi shokmi, chi makhaning katonga spinster pa eina shokmiser, khararchan sānglāka. Ana mathān. Chanyao Songyamli yanglaga kateonao mangse leishina phalunga. Shimli mahanungluilu. Nala tamkhuihaira. Hili na ot sāhaolu. Ishāva 93 kahaira. Thihaora, masāmara. I karang okthuira. Ishiwui shim hi. Ashi Washington li kapamna. Ishina Oregon li Portland border li kapamna ashina. Hi nani khuilu da offer sākazang chiko. Matakhak chi. Ini khani fasting sālaga, seihā sālaga Varivarana mathānmi, nali America li khi rāsāngasak kaji. Na rāhaora chili khipāna recommendation kapimi, kathāda kapimi chi. I recommendation kapimiva, mathānmi chi chili lairik tamlaga, iramli sheba ungsāra da recommendation kapimi chila. Chithāda kapimiserra. Kha vākahai chili, green card aphā thihaora, citizen aphālaga, America wui citizen sāhaira jiakha as, ishi Tangkhulnao mayā kharong he chang thāda. Ringphāna kajida, ngaleili kazatbing munda matheilui chang chiti. Mi katongana yangkāda khalei thāda, America wui citizenship khuihaira kaji chiya, talu khong kazat thāda zat kachang jite. Ishi Tangkhulnao mang maning, Chinese naobingla American nao sāngaina. Ko, okathui kachong hi American sāngai kaji ngalei chi kapangkhung tharan. Ya, Carol, ini khani chi makhuiki da khalan hailaga, shimli unglaga. Arui athang ina kahāng chi thimlong khung chili ungyanglaga. Carol va kazālaga ung china, cancer kazāhaira sai. Ali doctor na, thihaora kachāng 6 longli, nursing home li apamhaolu da hānglaga, mathila zingkum 3 ringvāhu chino. China kachāng 6 mang ringra laga seihā sālaga, kharing katam chili ungrāsālaga, vāhaora kachāng airport li kachangli, ina security check in wui mangā chili ndang chālaga, mathānrālu da, security check in masārang, mazangranga ana hokhui. Ili ngamamtitlaga Carol chi so chaphaoda ana. Mathān, you have made the right decision. Nana decision khuikahai chi mashungkahaina. Awui cancer kakazāli ithumna chapakha, machapalu. Khiwuivang chapkhala jite. Nana pao hākashok chi khi do. Ina vāri sāki ram chi apongli nana pao hākashok maningmala. Laga ana tui akha hānga, "What is money for a dying person?" Thihaoki kaji mi akhawui vang, pheisā hi khikhala, kashangnao maningmana, kha ringshilāk maning, mathān. Aja ministry li unglaga gari khani ngapailaga, nashi nurungrokda khalei yanglaga maringphām. October li unglaga ngalāngda ana. Ara chiva shungla lakh 5, thing 50 chi. Pheisā chi account li sangungmilaga, gari lokhuilu da. Ina helicopter wui akhon khangarui gari kakha, march rākha lokhui. Ina khavā apamli makashā maleimana. Ta, ta, ta. Ningyāng unglāk eina otram thukkhui. Ina avāva hili khararchan chi hāngsa. Vareshi akhawui mirinli Varivarali ningtongda chikat haiakha, Varivarana provide sāra. Kha half-heartedly Varivarali otram mangathāla, kathāda shāngashila chukmachupa chila, i shāni cha, i katonga hi Varivarali chikatra kashan, avāva china khayang khala jiakha, oh, inaowui counseling sāsi da kharānda kha hiya, iwui vang ungtaira ti chang da kahāng eina, ava chi chapthuihaowa preiva chi. Chaplaga makhamthuilui jite. Chieina agahara ayar tuili, machapluilu, sui machaplu cha. Avana chapda khalei pava, avāva agahara ningli chi rāzang sangai shilo. Sinā lupāwui kashāng, kasinakwui swimming pool mathengranglakha khuiwui confident chi. Chiwuilungli mirin chi sāda ngayaikida khalei thāda. Anaomayarawui future hila, ana business sālaga paisa tānthei kachili lei kaji thākhameina. Kha awui ningli ngathā ngathā zang jite. Awui farmhouse chi ana masingshonki shino. Khangateina khuithuihaoki shino. Ana kachipsang kahai paisa hi a machāngkānmara ko ina hāngngai chilo. Kachungkha leida leiya. Machāngkānki kaji ot, masingpamshonki kaji makapai ot chili ningshailaga ninghaklaga pamrala? Kala ithum khangateibinglila, nawui ningkhalum chiya hili lei, chekshim hina jirala? Maningmate. Aja Varivarana nali leishilaga, nali huimira kaji mei, nali ngalāngda thāda business li prosper sāngasakra kaji maningmara ko. Kachili mataikhamei manglāwui mirin, kha Varivarana chang, hithāda shitkasangbingli hokhuihaira kha. Arui hi hāngla tanglu jina. Varivarana nali Jishu Khristawui alungli sangkhavai hosanglaga, okathui hina nali kazingram makhuivāla hili haimida leiakha, maram khamataiya khalei ko. Hiwui calling hiya, otram ngathākhavai vang ko ko. Hiya aja eina ngarānkakhui maning. Eternity wui eina Varivarana ngarānkahaibing chiya khikhala jiakha, awui eternal plan pa chiya, Jishu Khristawui mangā eina huimikahaiyabing hina kaphā ot chi sālaga okathuili otram ngathāra kaji hi Varivarawui plan na. Chiwui vang eina, ithumna Ephesians 2 li pālala, Philippians 2 li pālala, ithumna khi kathei samphangkhala jiakha, hiwui kaphā ot hi sākhangai chila Varivarana sangkhamina jite. Varivarana ithumli mirinli hoki kaji major three callings are there. The first, a call to Christ, a call to work, and a call to heaven. Kazingram vāakha hili sāki kaji ot chi hi, ara chili masāluipai. Hili sāki kaji, hili sāpaiki kaji. Chiwui vang eina aja Jishu Khristali shitsanglaga khuisangkahaina ngachāng makāluila, ara Jishuwui naona, ara fasting sālaga khuktilaga thāda lairik pākha thāda pāsāuki, ama pāla pāsāki kajina, maninglākma ko. Iwui mirinli miracles, miracles mang ning mangasāla phachā phāphāla, awukla makazāluiki kajina, maningma ko. Mirinli ara, ya siren la matāla, Varivarali khamor makāla ngarai, maninglākmana. Na marmeida ot sāki kajina. Na mathāmeida atam shichinki kajina. Na ning ngasārmeida nawui phasā hi care khuiki kajina. Laga na hi, nawui mirinli, Vareshi sāhailaga okthui rāokthui tharan, yo, ringphāmeikap kaji chiya, otram khangatha hili mo kaji hi, chiwui stage chi kharā tharan, na hi manglāli mature sākahaiwui sign chi, indication chi akha sāki kajina. Otram ngathākhamiwui ringkaphā, mina lumtur eina sākhamiwui ringkaphā hili ringkaphā tangkhangai chiya. Aja ithumna camp li rālaga room service mida khaleiwui ringkaphā hina chuimeikappaida, hikathā service mang phāthuiluihaira kha, mature makasā mirin. Hikathā room li pikhuiki, hiwui fruits, nuts, za, khikashina, ramyoshina khami shaikida katā maning ko. Tā kajina mi shai kajina. Achā matāsāni kashaila mashaimara. Kha iya, maphaningsāmana jina hikathā shaira kaji pao chang. Mirinli Varivarana thāda mila mi shailāka sai. Ngarānla ngarānmi, kha iniwui kharin pa chiya kathāda otram ngathāsikhala kaji. Otram khangathawui vang nali mina machut ngasaklu. Okathuili okthuida leilakha, mina nali kathei khiwui vang theingasakngai jiakha, ngalā mathālaga neo kachakchak chiwui vang mang superficial, chiwui vang mamachut ngasaklu. Ya, aron pawui khuisamnao ya. Hina naoda theiva, oh, kuisam khamathāpa chi, kuisam khamathāpa chi da khamachutpa chi maningla. Kha nali mikahaiya khamathā katonga talent hi ngasolaga, nava nali Varena khami gift chi mathālāk eina shichinlaga otram ngathui chi. Ana otram ngathuihaiakha mibingna tongi chi kajiwui vang eina nali achak theikhangasak. Chiwui vang machut ngasaklu kajina. Hiwui otram khangathu hi, hina ringphāmeikap kaji maningla, hina lasting sāmeikap ko. Sāngmeikapta kakhalat leikhavā chi hina. Nana Varivarāwui nao masāranglaga kaphā ot kasā hi account li mazangmana. Aya, ithumna hāngroklaga, Varivarāli matheirang, awui shimkhur masārang, TPC wui shimkhur sāda leilaga, talent chi shichinlaga, church li special number khami hili, khikha Varivarāna account haikahai maleimana. Kha nana Jishuli theikahai tharan, katonga hi Jishuli leikashi vang nana sāthuikahai chiya, tara kap akhamanglala, nava khikha maleithuda, mathānlāk kahai ningai hi eina, Varewui otram khangathunaoli, tara kapnao akha sākhami, bedsheet nao akha shinkhami, phei pheophai taranao akha khuikhami, katonga chi account li lei jida. Hili leida khaleiya yaron ngalābing, camp li rālaga nali Varivarāna ngacheimihaira kajiwui, kachangkhatwui transformation chiwui achak chi mathang mathang sengda theiki kajiya, namang room li pamthuilaga socialization chi masāluila, yaruili mazangluila, morei zanghaipaishina da pamthuili maleimana ko. Aja ithumwui atam hili, katamnaowui longna Vareshiwui culture masākārarmara. Shanao longna, secular wui shanao longna Vareshiwui culture masemkārarmana. Tangkhul longnala masemkārarmana. Leida khalei okathui culture hili, counter culture akha, Vareshiwui culture semki kaji, church wui alungli Jishuli khuisanglaga, rāzangkahaibingna semkāki kajina. Hili zangkahai yaron ngalābingna, cho aja organization hiwui meeting hiwui vang pamrumsa da meeting sā tharan, cham mamangla seihā sāpai kaji culture chi nana sāki kajina. Kupsangser hailaga, seihā sālaga Varivarāli ningkashi milaga kupsangi kaji nana sāki kajina. Nana hili committee sālaga, Varivarāna somilaga shichinkhavai lan khami hili mathālāk eina audit sālaga, siki mashimān ngasakla, shenglāk eina present sākashap culture chi church wui youth bingwui eina shokki kajina. Khararnaobing eina shokki, chi mashokmana ara. Pokazānao thāda pokhui, awunga thāda peikureli shichinhai, katai chi likhuingarok. Chi okathui culture na. Varivarāna aja Jishuli nali kaho tharan, First kala Second Corinthians wui chapter 1 khanini chili hāngda khalei, Jishuli nali hokasang hi khiwuivang to. Nana shitsanglaga zangkahai tharan, namangli mapamlu jida. Paulna Timothyli kahāng chi, Timothy, na Jishuli thei, na pastor sāda lei. Kathāla nana tamchitheiki kaji akha lei ko. Khanuithotbing hina Jishu Khristali theilaga church li ungzangkahai tharan, athum hi shitkasangbingwui fellowship li leingasaklu jida. Second Timothy 2 wui 22 li kahāng to, flee from evil desire jida. Youth bingwui ningli kasui rāda khalei aja ithum counseling la kachungkha thāda khararchanla sāhaira chang. Nawui kasui chi nana thuklāk eina fasting sālaga namang eina maungtuklu. Varivarāli kathei shitkasangbing kapangkhuilu jida. Laga moreiwui eina yamlu ji, fugitive sālaga yamkazat mi thāda maokthuipaimana Vareshiva. Nana Delhi wui eina Kolkata li yamtālaga atmosphere mathāmeira da maphaninglākalu. Bangalore eina Bombay tākha mathākhamei atmosphere samphang maphaninglākalu. Kali kali yamvālala, okathuiwui culture na yuihaoda. Kha ana kahāngpava, flee jihai phunglaga pursue jida, ngahomlu jida. Nana yamzatda khalei chi khayam mang masālu. Kha nana nganingda khalei morei chiwui eina zatthuikahaipa chiliya, khangahom sāthuihaole, khi ngahomra, khamashungli ngahomlu, leikashili ngahomlu, shitkasangli ngahomlu, katharli ngahomlu jida. Khipā mameili ngahomrumra, ningtharlāk eina Varivarāli seihā sāda khaleibing chili ngahomrumlu. Small group hi important sālāk kajila. Prayer partners khalei hi important sālāk kajila. Tang tangli ithumna care group leida khalei hi important sāsila, Sunday mang maningla. Laga shitkasangbing Sunday li rākachiplaga, nawui tangwui meeting li kapam atamli achang, nathumna khararchan sāda khaleiwui value hi nathum share sāhaoda. Kha Varivarāli makazangla sinā lupāli saklāk eina kakhuibingna sinā lupā leikasāwui, as Dubaiwui sinā chiya, chiya kapai jite, ava sinā achon thang thāda khikha biscuit akha khungda chikta khararchan sākha, nawui ningla da sināli vāthuilui jite. As, ithum, ipāva ngalā hiya mathāsangkhat ko da share kasā chi. Makānkhana relationship wui juicy sālāk kahai khararchan chi vānganā, vānganālui jiakha, nawui ning chi okathui shong ungthuilui jila. Nana leishi kasā mirin, nana ngayur kasā ngasotnao, Varivarā makachanga, nali shimān ngasaklaga, hi chipeewui scheme na, ava deceitful sālāk kahai chi theilaga, chipee chili pānglaga, morei chili pānglaga kazat chitharan, namang mazatthuilu. Nawui khangatei partner leikashinao khalei rade. Leikashi kakaibingli ina marak marakli hāng jine. Ithum leikashi kakai, leishi kachangkhat kha leishi kharekla flirt sākazatli kahāng maningla chang. Kha leishi kachangkhatla kaikahai chi kailāk kaji de. Thāda aphar hi ngayarda share khuilāk kahaina. Amathin achar kaikha thāda share thuilāk kahaina. Chiyākha ngashei jina kapāngnaobing hi. Laga pāngkahai tharan, khik khikla pānghaira. Ali malaihaolu, malaihaora chi mapailākmana. Ai, ithumse, thāda malaihaolu, malaihaolu chi. Heikok mingai zang chi chang. Thāda, malailu da malai kapai thāda chang. Malaishilāka. Nana malaikhavai khi sā, thāda sāyangra. Iya malaikhavai vang Bangalore wui eina Pune tāura tālu. Leishimeilui distance katālaga chang. Nana malaikhavai hotnalaga namang pamno. Khi sā chi. I Loyolali malaikhavai vang kasāna da chang. Loyola mang rāzang sonhaoki shina sā. Akui kuirun ningra. Chotmeilui jite. Mathingmeida theilui jila. Shongfali shoklaga. Chipemina kasang phone chi ngaruida thei. Leishimeilui jite. Love song thuikhanakha laa hi iwui vang lāk kaje da. Ning mayungmeilui ji. Ali malaihaora da cham mangailala chang. Manglaga ning mayungmeilui jite hikathā ya. Saklāk kaji de. Malai kapai akha chiya. A makhaning, ali mathākhamei, Varivarāli katheinao akhali samphanglaga, hello jilaga, hello jina haophoklaga chang. Nali khipā haoto thādolaga, ngazin samphanglui, zā amang rumlui, gift nao chi, Valentine's Day li awonnao chi milui. Chānjam, nanala khikhala necktie nao chi lovāmilui. Hithāngaroklaga phone sālui, WhatsApp li text sālui. Namang pamlaga ali chungchulaga manuri mene thāda thāda. Chithāda nawui ning chi occupy sāhaolu. Chithāda occupy sākha hipaili malaikhavai vang chang. Thāda nana mahotnamara. Hipa hili nganaikhavai hotnalu. Chithākhameina, moreiwui mirin kānshok kahai tharan, nana pursue sāki kaji chi, ningtharlāk eina Varivarāli khorumda khalei ngalānao, yaronao phākhuilu. Laga khamashung chili, nathum ngahom ngarumlu. Chili ngatar kajila. Laga nawui mirin chi, chiwui alung chili otram ngathura kho. Shitkasang church li zangkahai khipālikha talent mamimana chi mangavām kho, nana maphākakhui vangna. Nali khikhalika talent mamiakha, mangāli pamlaga pastor na lecture sā chi munlāk eina nganālu. Chila thāda ayur akha encouragement akhana. Laga nganākhuilaga, ya, pastor, aja nawui message. Ningkashi kaji chi talent kahakpulāk kahai thāda. Katom theilāk kaji. Church li kathar kharābingli, ya, na khipā do da. Leishilāk eina thāda, ai special sālāk eina thāda vāngahānmi yanglu. Kahak ka talent lāk kahai thāda. Ina hāngda khalei pava, ithum katong hi active sālaga, participate sālaga, manglāli rarsangki shaite. Leikashiyabing, meeting teohaokada hāngngai katonga chi akha chili hānglala, manat kharomlaga pungpai chang. Kathālala, mapungpāngasakngai. Aja ngayā hi. Aya, nathum kachungkha Varivarāli khuisanglaga ngahānkakā chang. Makhuisangrang chi nathum kaikhi debate sālaga athang ina okthuida leilaga Varivarāli ningshilāka. Doctor Billy Graham, Doctor John Stott, R.C. Sproul, chānjamwui Doctor MacArthur, arui ringda khaleiya Richard Dawkins longli ngasung ngasapa, Doctor John Lennox long, athumwui mirin hi vang chang. Varivarāli ningshi kachangkhat kaji kho. Athumwui mirinli yangkālaga, Varivarāna matuikhami kachungkha, kachungkha leiwo. Aja ithumna Okathuili okthuida leiya, athum machatlaga thithuihaira de. Billy Graham eina awui contemporaries, ali smart sāmeikhar chi Charles Temple. Aniwui haokaphok chi, ani kapharā atam mapharārangsai, khararchan eina pāunglaga, maringlāk eina ringda leilakha, aniwui okathui pheikar khavā chi, ithumna kathei samphang, kapā samphang. Aruila video eina khanganā samphang. Vākatang zingkum chi akhana 2011 lila, 1 lila. Akhanava 18 li. Rao ngalemli. Zatthui zatthuihaira ko. Mirin chi yangunglu kachi ningchāngmeikhala. Ning kateonao akha eina, miwui lairik akha khani pālaga, Varivara maleimana jilaga, pung apālāk eina mirin shimān kachang chi, ningai malala, ning katatla masāleipai. Kayākha ringphā do, ithumwui mangāli shitkasang zatthuikahai, Doctor Billy Graham longna vāthuikahai, Jishu pamli vāthuikahai. Chili ngashanlaga okathui kachot kakhanang kachungkha leilaga, thangthangwui sārsang sālala, kachihānna mashimānsa. Khipākha nganuikhung maleim ko. Kha sār mamān, rar mamānlaga kachihān mashimānla, thāda gracefully zat kashap kachi hiya, kazingram chida. Athāchan chida. Na kathāda apeingai khala chungmachulu achungaya. Achula Varivarana nali leishida lei. Jishuli makhuisangrang kajibing hili. Achungayala nali Varivarana matuimilaga, na debate sāda leiakha, iya nawui mi changchangai. Varivarawui song nganingngai. Laga Varivarana offer kasā chi nali khuingasakngai ko. Laga seihā sālaga, nali yangkashi china hapkhanoda khalei chi, Varivara, nana pangshap milu, courage milu, da nawui vang seihā sāmingaisa. Laga achungaya hi pānghailaga, Varivarana lumashanmida thangkha samphangluishitakha, ara Pastors' Day kathā, Father's Day kathāli, atam atamwui message samphangakha, ringphāla ojā, zingkum 15 thuihaira, zingkum 10 thuihaira. Nana Varivarawui paokaphā hāshok atamli, i pharāluishitda, iwui manglāwui avāva chi nana sāda lei chi khanuithot kachungkha lei chang chi. Ojā, okpeimeilu. Ya, masār ngasakngailākma ko ojā. Okathui vāngasakngai kaji, naoshinao eina tangda sokhamiwui tui hānglaga khaleiwui mirin hili ringphāmei khi leikhala sei. Ringphālāk kachang chi ko. Varivarana hi nawui sharuk sāngasakngai chi. Laga kakhaneli ya, aja hili zangkahai Jishuli khuisangkahaibing katonga hiya, i Jishu Khristali khuisanglaga apei khuireilaga ungpamra machimara. Iwui khalei khalei pam chili otram ungthungai. Teolāk sālala achikun chili i kahor akha sāda ungningngai. Mina mamachutlala machi akha sāda i khaleiwui vang eina athumli tum vāngasakngai. Ishi tangli, ishi shimkhurli suitāda khalei hi iwui vang eina preserve sāngai, machi sāngai. Kachibing chi, chibing chila Varivarali chikatlaga, awui mangāli seihā kasā atam chi khuikāngai china.